Good afternoon. Aro aji ami khan International Human Rights Council Nagaland State Chapter pra suddenly press briefing matia time te ami khan media fraternity kiman manu ke request kurise, achanak pra matile bi apni khan aha karne apni khan ke bishi thanks dia ase. Aro moi la naam tu Akavi N Jimomi, President, International Human Rights Council Nagaland State Chapter. Ami khan tu human rights la ekta platform ase, way back in 2018 pra ami khan Nagaland te already existence ase. Hoile bi hodai tu activity tu nokore. Hoile bi ami khan all over India te ase aro United Nations te bi affiliation ase. To aji press briefing itu matia tu achanak matise hoile bi apni khan aha karne aro ekbar thanks dia ase. Aro ami khan la members khan kiman piche te ase, bishi ahibole para nai, emergency thaka karne. Hoile bi aji main important point ami khan press briefing matia tu duita tinta issue loi kena apni khan ke etu public khan ke bi aro government ke bi aro government law agencies khan ke bi etu appeal kuribo ase. Ami khan etu jintu recently just weeks back etu ekta 14 year old etu la incident te minor rape, sexual assault etu alleged, etu accused bi ase, plus kunba medias khan tu alleged bi likhi na ase. Hoile bi etia investigation pra SIT form kuri kena ami khan la commissioner, etu police officers khan pra, Dimapur Police Commissioner pra etu set up kuri kena SIT form kura tu ami appreciate kura ase. Aro second accused, juntu etu maiki 14 year old accused kurise, etu tu 14 year old ke etu rape kuri kena molestation etu khan case chola ase. Aro gun point pra etu khan threatening kurise, etu khan tu ami khan as a human rights body, International Human Rights Council Nagaland State Chapter pra etu strongly condemn kura ase. Ami khan media te bi, newspapers te bi etu ami khan tu already, media te bi ami khan tu already etu condemnation tu di dise. Hoile bi mon aram pa nai, etu khan aji tu press briefing dia ase. Aro etu tu strongly ami khan tu etu condemn kura ase, International Human Rights Council Nagaland State Chapter. Aro police khan ke bi appreciate kura ase. Etu accused Watimeren Jamir ke arrest kurise, aro etu opor te etu another accused, Saktimongba, in connection with this case, tai ke arrest, swift action loi kena arrest kura tu ami khan Dimapur Police aro Nagaland Police khan ke bi appreciate kura ase. Aro government, I came across in the newspaper that tai khan ke arrest kura ekla nohoi kena bail bi cancel kuri dise na. To etu la point te investigation remand te rakhi na thaka tu kiman din rakha time te bi, I appeal to the law enforcement agencies that manipulation hobole nadibi, pressure tactics pra hole bi etu khan manipulate koribole nadibi na. And I believe that nobody will come forward to do the pressure tactics in this case. Aro jite tai etu accuse kora nishina, if he is proven guilty, de, ami khan appeal koribole mon thaka tu appropriate sections of the law na, lifetime jail dibo lage, nohole to 20 years jail dibo lage, 30 years jail dibo lage, etu tu ami khan biswas ase, etu koribo lage koina, etu law enforcement agencies tu. Aro kiman kiman manu, duijon hobi, tinjon hobi, ete kotha alag alag khan bi ola ase. Densu khan, Dimapur Eastern Naga Students Union khan press conference dia tu ami dikhi thakise. Tai khan koa tu aro third accused bi ola ase koina enka hoi ase. I don't know whether it is true or not. De. Aro in order to maintain the privacy and to respect the privacy of the minor, ami khan tu minor ke etu tak tu log kora nai, to be honest. Na, hoile bi, tai kote kote thakile bi, ami khan, tai khan la family tu ase, our prayers are with them. Aro government ke bi appeal koribo, apni khan etia child welfare aro ki ki department khan ba tai khan ke take care kura ase na. So please make sure that etu child psychology la tai etia traumatize hoi kena thakibo. And tai 14 years la, 14 years ase koile tu minor ase nibi. So in the years to come na, in the years to come, tai la traumatize hoi kena thaka tu kina kona tai ke positivity te ahi kena spiritual counseling bi di kena tai ke mon dangor kena, baba ama khan ke bi mon dangor kuri kena etu social stigma te naphasibo karne. And future te I pray that her life will be a living testimony for the rest of the victims like her. Ne. Aro ajikali ki hoise najane zamana na, khali Nagaland te ekla nohoi kena time time te minor khan ke enka sexual assault kura, rape assault kura, ajikali West Bengal te bi enka ekta case hunise moi. To news te saise koile te every now and then etu case huni ase na. To I think there is some problems going on in the society, not just Nagaland. De. To etu khan rukhabole ki koribole pare koile to church khan bi active role play koribole paribo naki koi kena ekta biswas ase. Aro etu tu kinka koribo lage koile to mass based awareness de. Kile man manu khan idle bohi jaise koile na, kam nathaka hoi jaise koile, nohole to spiritual counselling khan nathakise koile to manu khan bia bia sexual desires khan etu khan to ahi jai na, aro etu bia rasta te ahi jai. Etu khan I believe that even the church will step forward aro ki play kuribole pare, enika la future te incident happen nohobo karne. Aro sexual assault aro rape cases khan to khali minor ekla nohoi de, dangor manu khan ke bi assault kore, hoile bi etu unreported cases khan hoi jai na. So moi on behalf of human rights appeal kuribole mon thaka tu sexual assault hobi, physical assault hobi na, kote kote hoile bi ami khan every district te, Nagaland te ami khan police ase, administration ase, step forward kuribi, buhi nakhabi de, step forward kuribi. Recently ami khan bi human rights khan ekta accused ke ami khan pressure di kena Kiphire te jail te dali kena ase, Kiphire District Board pra. Just recently, last month de, etu to media te bi, newspaper te bi olaise, hoile bi moi etu pura disclose nakuribo. Hoile bi ekta maiki ke assault korise, mara bi marise, aru kena pressure bi ahise, tai ke etu compromise kuribo na hoile ami khan compromise kuri dia nai. To etu nishina every district te CSO ba ase, every district te student union ba ase na. Individually jai kena pressure korise koile to kunba khan accused khan to powerful manu hoi jai, kunba accused khan underground manu bi hoi jai. I'm sorry to mention this thing. Kunba manu khan to civil society la khandan bi hoi jai na. To etu time te victim khan to step forward kurile bhoi khai jai. To apni khan kuribole napare koile ami khan bi human rights ase, every district te etu tak to nai na. Hoile bi ami khan ke bi phone number te available ase, ami khan ke contact kuribole paribo, ami khan assist kuribo, guide kuribole pare. Nohole to CSO leaders every district te ase, student union leaders organization khan bi ase, tai khan ke approach kuribi, but don't let those crime etu lukai jala style kuribo nadibi de. Crime to crime ase, society sapha kuribole mon ase koile to victim khan bi step forward kuribo lagibo. Aro kote victim hoi ase koile to CSO, NGO, including the church leaders, tai khan ke help kuribi, tai khan ke motivate kuribi, encourage kuribi. And I believe that even the media is playing a very important role. Apni khan media khan ke bi bishi thanks ase. Now and then apni khan coverage di ase, pressure tactics ase. Ketiaba to police khan, administration khan bi napara la jaga te bi pressure ahise koile to apni khan para pressure kura ba upai nathaka para kuribole la jai de. Etu to upai nai na. So I think everybody is contributing. Aru enka kurina ami khan Nagaland tu banabole pare na. To etu ekta ase. To ki section ase, etu appropriate section pra ami to ete nokoile bi already BNS khan to bishi dal dise, POCSO khan na. Etu ami highlight nokoro. Hoile bi ami appreciate kura ase police khan ke, and etu stand kura ase ki justice tu dibo lage. Jite tai khan guilty ase bole na. Aro kiman NGO, civil society khan aji unite kuri kena press conference korise, etu korise, aro media te bi dalise etu nishina. Future te ami khan enika crime related khan tu ami khan tu Nagaland tu sapha kuribo lagibo de. Etu sida di ase. And piche te interactions khan thakibo ami khan na. Hoile bi ami ekta aro on behalf of human rights ekta topic kobole mon thaka tu ami khan press briefing te. Etu Manipur la violence. Last year, 2023 te, May mohina para etu violence tu kori kori kena khotom naha tu, asol tu moi etu English para kobo lage, hoile bi Nagamese para koi dibo, because I believe that even the citizens of Manipur, they understand Nagamese. Aro North East manu bi Nagamese jane na. To ami khan la message tu etu North East te punchibo lage, Naga manu, Nagaland citizen la manu khan ke punchibo lage, aro those victims, those innocent civilians, and even the government of Manipur, including the government of Nagaland, tai khan ke appeal kuribole mon thaka tu, etu joldi para tak tu central government logote coordinate kuri kena Manipur violence juntu 2023 te etu start kurise, stop kora nai. More than 50,000 to 70,000 manu displace hoi kena etia kande ase, refugee camp te ba ase na. Aro ami khan tu alag country pra ahaise koile tu etu tu refugee koi. Hoile bi etu tu already India la maje te ase de. Etu khan tu tai khan ke tu koi IDP camps, internally displaced persons camps de. To 50,000 to 60,000 manu tu already displaced hoi kena, Meitei la manu khan hoile bi, Kuki manu hoile bi, both side te ekdom bishi victim hoi kena ba ase. I feel very sorry de. Aro media te bi eman ola ase ki tai khan la hygiene bhal nai, aro relief camp te thaka time te tate sexual khan la issues khan bi bishi ola ase, molestation cases khan bi ola ase, sex trade khan la issues, unreported cases khan bi ola ase na. Aro etu opor te malaria, TB, etu khan la transmitted disease khan issues khan bi bishi ola ase. Aro etu opor te proper hygiene, proper funds khan napuncha, etu khan la bi bishi ola ase. For how long will Manipur keep on burning? Ne? So, etia Meitei aro Kuki jhagara kuri thakse. Etia Manipur Nagas living in Manipur and Kukis living in Manipur, tai khan bhitor te bi jhagara hoi kena etia pastor khan ke mara ase, church leaders khan ke mara ase. It's very saddening to see what is going on. So, khali press release dia para ekla nohoi de. If needed, na, ami khan civil society aru church leaders khan para organize kurina peace rally bi apni khan kori bole ami khan bi coordinate kuribo to, help out kuribo to. Ami suggestion dibole mon ase de. Khali etu peace anibole to NBCC para bi ekla para bi naparibo. Nagaland Joint Christian Forum ekla para bi naparibo. Nohoi to Rio government NPF para bi ekla para bi naparibo. BJP government in Manipur ekla para bi naparibo de. Nohoi to UNC, United Naga Council Manipur para ekla para bi naparibo. Nohoi to Kuki Inpi Manipur ekla para bi naparibo. Ami khan, we are all brothers in Christ de. To ami khan dimag lagai kena, pressure dia nishina dimag lagai kena ekta peace mission, duita, tinta side te jhagara kora tu anile bhal. Kile man, etu peace control kori naparile de, regional instability tu hobole ase. Aru aste aste Nagaland te bi etu directly or indirectly etu effect hobo. Whether you agree or not, whether the viewers agree on it or not, problems will happen. And it has started. Na? So I will appeal to all the communities, both the Kukis, Meiteis, as well as the Nagas living in Manipur. Please, violence, abduction, kidnapping, etu khan to stop koribi de. Aro ghor khan jolai dia, bacha khan la documents jolai dia, na. Youth khan, youths are the pillars of our society de. To etu khan ke rasta dekha nohoi kena etu to they are compelled to hold the guns, they are compelled to go take the arms training. It's very saddening. Hey, it's very saddening. Aro hostage loi kena thaka to hostage crisis. I don't want to blame anybody, but situation has compelled both the parties to do the thing, na. To etu kun ke blame koribo, na? Kuki la hostage bi 14 manu hostage ase. Aide Naga manu bi choi jon hostage hoi ase, na? To ekjon ekjon blame game kura ase. So now I appeal to the concerning authorities on behalf of Human Rights Nagaland, na? We appeal even to the communities. Please, stop all this abduction, stop all the killings, stop all the kidnappings, na? And please release the hostages, whether it is Naga or Kukis. Naga manu choita hostage rakhi na ase, Kuki manu 14, 14 manu hostage rakhi na ase. It's been now more than 20 days. I feel very sad. We feel very sad. And we are in solidarity to all the victims' family on behalf of human rights. Please, humanity ke save koribi de. Ama khan kande ase de. Bacha khan kande ase. Ami khan tu AC te bohi kena, ghor te bohi kena, mon ekdom shanti pra, ki khabole mon ase, mangso tok bi kha ase de. Tai khan tate khuri jolabole, khuri tok lobole jungle te bi jabole napare na ase. Every now and then, border area te Litan hobi, Kangpokpi hobi, na, mara mari kura ase to. To etu kun pra stop koribo? Central government bi stop koribole koshish kura ase, napari kena ase. Ete force laga ase, na. To etu, I think Nagaland people should stand up. Ne? Just like how we are standing today to stand in solidarity with all the victims, with all the affected families in Manipur. Ami khan reach out koribo lagibo. Gana koribole para manu gana koribi, na, likhibole para manu likhibi, awaz uthabole para manu awaz uthabi, reach out koribole para manu reach out koribi, reconciliation koribole para manu reconciliation koribi. Etu human rights etu suggestion apni khan ke di dia ase de. Aru future te bi enka suggestion khan bi di thakibo. But it's very saddening because Manipur issue, if these things keeps on prolong, May mohina last month hoise de, 3 saal hoi ase de, 3 saal hoi ase, regional instability hobole ase. Aru eni bi hoi ase na. We never expected that Kukis and Nagas will fight among one another in Manipur. Now it has happened. So we don't know what future lies ahead with Manipur. So come forward. Let's come forward to contribute for peace and to work for peace. Aro moi kobole mon thaka tu human rights, aro ekta last ekta point aro kobole mon thaka tu human rights koise koile tu ami khan tu vast chapter ase de. Sob jaga te human rights, human rights la violation tu thake na. To human rights ase koi kena ami khan tu sob jaga te choi bole napare enka la bi nohoi. Hoile bi moi public khan ke appeal kuribole mon thaka tu apni la nijor la right karne khara kuribole compromise nokuribi. Moi etu kobo de. Nijor right karne stand kuribi. Aro ete sob morom pra ete to COVID piche te to media channel khan bi bishi ulai jaise na. Aro media khan bi sob jaga te jai kena report mara ase. RTI la issue te, RD Block issue te, chawal chor kor la issue te, na, rasta la issue te, na. To, as a human rights body, ami khan appeal ki koribole mon ase koile to, rasta biya ase koile to, khali chief minister Rio ke ekla question kora nohoi kena, system ke question koribi. But in the right channel, in the right way, in the right platform. De. By having the right information. De. To itu human rights ase. De. Khali human rights platform kholia ekla nohoi kena, nijor bi human rights etu exercise kuribo lage. Because it's a universal human rights. Sob manu la hath te rights ase de. Constitution of India pra apni ke di kena ase na. To right karone khara kuribi, compromise nokuribi. Aro manu karone bi khara kuri dibi. Moi etu kobole mon ase. Aro ami khan la vice president pra bi etu supplement kuribo. Tai la naam tu Chinshap Konyak ase. Tai vice president bi tai supplement kuribo. Eastern area te ki problem hoi ase na. To moi kobole mon thaka tu infrastructure bishi problem ase de, especially education sector te na. To moi appeal kobole mon thaka tu, youths are the futures of our tomorrow. Youths are the leaders of Nagaland. Aru youth khan ke ami khan banabo lagibo, youth khan ke guide kuribo lagibo de. Etu tu ami khan childhood stage para loi kena, tai khan la teenage stage para loi kena adulthood tak, college level tak etu ami khan guide kuribo lagibo. To every district te na, education sector bishi bia hoi kena ase de. To kunba jaga te to government school te to latrine kuribole pani, latrine tak bi komot bi bhal nai de. Aru paikhana kuri kena pani tak bi nathaka la enka report khan bi bishi huni ase na. To moi education sector te, education department, aro aji etu human rights etu press briefing tat bi ekta duita point kobole mon thaka tu, especially education sector etu Government of Nagaland ke request kobole mon thaka tu, apni khan khali proxy ekla tight kora ekla nohoi kena, infrastructure well qualified, well standard de, well maintained infrastructure etu dile bhal. De enka hoise koile to alag district te thaka khan to pura Dimapur Kohima te nahibo de. To nijor district te jai kena human resource develop kuribole thaka tu napara hoi jaise to na. To etu morom pra, etu Government of Nagaland ke bi appeal kuribo, education department ke bi appeal kuribo. Etu infrastructure tu bhal pra maintain kuri dibi, so that our students from other districts, especially in eastern areas, will not come down to Dimapur to study the higher studies. Aro iphale ahi kena kam kuribo enka la ami khan tu stop hobo na. To piche te media khan ki ki question thakile hudibole paribo. Hoile bi now I will give time to my Vice President, Mr. Chinchap Konyak, International Human Rights Council, Nagaland State Chapter. Ami kobole eku nai, hoile olop ami ahise je olop koina jabo. Ki kobole mon sob president moi koi dise. Etia Sixth Schedule etu rapist khan ke bi etia tai ki kobole sob koi dise. Ami khan tu strongly condemn kuri ase etu ke. Aro etu la, etu ekdam jam kuri ase, etu join kuri jabole tu. Ajikali ami khan Naga society tu bhal ke bhal, bia ke bhal nakoi na, bishi bhag kunba tera mera bi dikhi ase, ena nahobo lage. Hoise kona nohoi, huni thaki, ena nahobo lage. Kunba tu, see, ami nicha la bacha, nicha laga bhuni khan ke rape kurle, manu ahina, aji dhurise, thana bi napongji na ulai di dise. Etu tu manu ke humiliate kura kobo na, insult kura kobo na, manu ke bekhal dibi kona kobo na, puisa la dam dekhai ase na, tai tu poor man rich ase koa, etu class dekhai ase najane. Hoile bi ami jana tak to. Suppose, etia president koa nishina rapist ke dhurise. Society khan bi, oh, nija la ma bhabna kurle, nija la bhuni bhabna kurle, nija kunba bhabna kurna, ekbar phat hat nadalibo lage. Ei, etu tu ki hoise, ki na hoise, kuna bhal pra system jai na, olop jaga pongji na, kiba kurle bhal lagisile. Aji dhurise, thana pongji na, ulai dise, kobi bia thakise. Etu ani, etu rapist khan ke tu mon tu, etu rape la case tu mon tu strongly condemn kuri ase. Aro, moi kile na koisilo, ami bi former Konyak Student Union headquarter te moi action committee chairman thakise, ami time te moi bishi kam kurise. Etu time pra kam kurina etia aha tu moi koi thaki, bishi try kurise. Especially ami Eastern pra like pra kobo, Eastern represent kurina yate human rights te kam kura pra. Eastern khan tu etia Dimapur Kohima full hoise, Mokokchung full hoise, Wokha full hoise. Etia eneka ase. Muchur nishina, sam te light jale muchur ani nai, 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 Eastern manu tu. To etu ke mon hodai counseling kuribo, jane huti. Apni khan kile school puribole ahe? Tain koi, school bhal nai, teacher na pongchi, thik pra teach nukuri na koi thake. Etu bi ekta ase de point. Aro school napuri na manu ghor te domestic helper kam kuri na kiman jon kam kuri na bohi thaki, etu ke moi huti. Kile na manu la kam kuri na bohi thaki? Ghor bi kam kuri na, ma baba ke madad kuri na, society ke time dibi na, church ke, youth service ke, youth khan logote time dibi na, na calling khan logote youth khan logote kam kuribi na. Moi tu koi thaki, tain ki koi, eku nai koise. Tain kuribole kam eku nai. Dimapur Kohima Mokokchung te kam kuribole pai. Salary olop pai. Ma baba olop madad kuribo. Etu karne bohi ase koi. To aman bishi try kurise. Moi kile point kile koi ase koile to, ami Eastern Nagaland manu para sob yate full. Etia kot jaga jale Eastern Nagaland. Etu kun ase start, etu kun ena hobo. To ami kobole mon hoto. Ami Eastern Nagaland ENPO khan ke moi ekdam public khan ke moi ekdam point kobole to. Kila aman ena bohi ase? Ena bachan ma kon sina school system thik nai kole to etu aman negligence ase ni? Negligence ase ni? Aman kila na sai? Nijala bachan standard school bhal pathai ase, poisa dina moila eman thik para dina pathai ase. Alag bachan ke kile ini side te phelai di ase? Age te kon jina youth khan bacha ni tu aman future state laga country la pillar ase tu. Aman bhal polish kura tan bhal bhal anile rasta man ke mon bura jun mon la bacha la bacha bi rasta bhal pabo tu. Ami bera bole ase, tan bera bole nohoi, moi tu par kurina jai paro, jabo, chari dibo, bachan giru tu. Girile ami la kun para inherit kuru, kun para ama la piche te ahina kunba stand kuribo. Etu ne Eastern Nagaland, especially ami Eastern Nagaland para etu moi koloman school sector khan, school la etu teacher lack hoile bi, nohole kunba tu teacher nathake koi. Ekta teacher para duita tinta class loi bi koi na huni. Etu ena hoi thakile tu etu thik nai etu tu. Etu chile sawole matter etu tu. Ena na sawole. Eta age koi dise moi. Nija bacha tu students jali hoise. Alak khan na purli hoise. Etu nohobo. Etu na kuribo lage etu tu. Thik pra school la etu main aman education growth hole manu bi agi jabo de. Kunba alak country runa ase education system ke neglect kurise bole country bi agi na jabo. Manu bi society bi agi na jabo. Etu karne moi ekdam mon dina ekdam mola bhabna kuri thaka moi sob ke concern kurina beram de pala kotha koi ase. Etu karne etu tu chi hole bi etu education system tu strong kuribo lage. Ena hoile tu strong system strong hoile tu bachan bi iman bahar jabo chance nai. To bachan najana bosti ekta ke 500 thaka bacha sob 400 jai jile 100 charile ki kuribo? Bosti khali hoi jabo. To eku ki ahibo? Eku learn kuri nathakibo, ekta ke sikhibole nathakibo, sikhabole nathakibo. To school ba system tight hoile to bacha yate sob thik se puri jibole to bisaram de kam bi ahibo. Ki hom di bacha ne ekta ba na pura bachan ba puran ba learn kurina agi jai jabo. Etu ekta ase. Etu ne etu la point. Number 2 de manu ghor te kam kura la to ami khan bishi try kurise. Na pare. Kila rape la case khan koile to Eastern Nagaland bishi jaga hoina ase. Countless hoina ase. Aman media khan ba najana pra, alak khan ba najana pra, nuhuna pra ase. Bishi bhag to ekta case kobo, moi nami nakobo, shortcut etu rally te ase. Ekta rape case cholaise, ma para mola bacha sorom lagibo. Etu mane logai na, lam jam guna major khatam kuru koise. Bacha kiman sal ase? 13 years koise. 13 years bacha ke 6-7 months continue rape kuri ase. Last te ghor khan sorom pabo, society ba man ke question koribo, ki hobo koina khatam hoise. Etu bacha la future career biya kuri ase to. Bacha life te kina thakibo najane etu bishi te. Etu hoa laga nohoa laga etu koi thakibo laga nohole bi, ini ekta example rally te koi ase moi. To Eastern Nagaland khan sob jaga te maiki bacha porta ase. To bishi domestic violence bi hoina huni thaki, moi bishi involve hoise. Ami nija involve kurna, ami to khabole pabole na nai, nija family bhabna kurna. Kila ami Delhi 13 years thakam de moi Naga manu kone fight kurna aha manu ase. To yate bi ESM nai. Amar ESM na thakibo lage, ESM na kotha nakobi. Amar etu ekta case cholaile, rape case cholaile, ki la case cholaile bi, domestic violence cholaile bi ESM bishi jai. Etu moi la manu support kuru. Etu moi la manu ase etu kina kuru. Nija ke first nakhun mari sabo lage. Sob same ase amar. Etu na Delhi te moi Naga manu hokole kuch jaga te hala jila huni bi, "Apni Naga ho nai?" Nagamese koi. Etu North East ki alag ni phelai na kono, nija manu family la first sabo lage na. To Naga manu moi na chari moi. 13 years Naga manu serve kona aham Delhi ro moi. Etu na khorai na Nagaland te moi da moi human rights kam kurna bi moi etu hi koi thaki. Ami human rights kam kura ba etu la table la kotha ko nai. Amar ekta family ase. United we stand, divided we fall, kon jaman sob jani ase. Etu karne ami request hol manu to, Naga manu ekta hoina, youth khan ekta hoina, aman china hole agi kina jabo, sabo lage. Piche sai thakile aman giru to, action hobo to. Etu karne bhal idea hole na ekta ekta ke share kurina agi jabo. Emane kobo kola eman nai. Media house khan ke bishi thanks dise. Ai karne, etu bi agi koise youth aro media house aman sob mili na, ekjon ba na paro, sob mili na agi te loi jabo man kona. Acha, yate president ke question ekta. Jitia etu 14 years old Naga maiki manu ke etu rape kura laga Kolasa Ushi tu 25th of May te etu FIR Karjong pra lodge kurise, women PS te. Aru etu laga opor te hangama bi chulise. Ki student union pra accused duita dhurai nohoina aru bi third accused ase. Hoi. Whereas ami khan media house khan pra etu police ke huda hudi kurile, as per the victim, accused duita ase. So, public bi confused hoi ase. Aru already etia police pura SIT ekta form kurise, gute senior police officers involved ase. Aru etia police pura bi press release dise ki accused khan ke under POCSO Act, Juvenile Justice Act, BNS Act te book kura tahan impartial investigation cholibo. So, etu laga opor te bi, as a president, apuni bi ki koi? Aru police pura already warn kura ase ki public khan juntu victim laga video ekta circulate kuri ase, etu circulate nokoribo lage, identity reveal nokoribo lage, public khan ke warn kuri ase. So, as a president, apuni bi overall ki koi ase? Moi etu tate ekta comments kuribole mon thaka tu na, koa nishina issue tu follow up kura ase. Aru development story ki hoi ase, ami khan sob dikhi ase, etu tu luka baji la nai na. Hoile bi ami la point noka age de, moi etu police khan statement ta tu moi agree ase. Ki agree ase koile tu victim la identity tu disclose nohobo lage de. Ami khan la vice president para koa nishina, future te ki ki incident happen hoile bi, ami khan human rights khan para bi appeal kuribole mon thaka tu public khan ke victim la identity tu disclose nokoribi. Kile victim la identity disclose kurise koile tu ama baba bi shame te gusi jai, khandan khan bi shame te gusi jai, aru etu bacha tu lifelong de manu ke face kuribole para hoi jai. Etu te stigma aru tate suicidal thoughts khan ki ki bishi ahi jai na. I pray that kind of things will not take place even in future to other victims na. To aru ki ki khota olaile bi de, nobody has the right to rape anybody. De. If it is a consensual sex, that is another thing. De. Hoile bi jabardasti para dhamki di kena rape kurise koile to, that is very wrong. And I heard in some statements, etu DENSU khan, Naga Council khan ki ki statement thakisile, I was also following up. To some people made a statement, aru Changkhan Union khan na, if I'm not mistaken, tai khan bi press conference kurise to na. To tai khan bi information pa para press conference kurise to na. For me to, for us, we have not met personally the victim because police khan kura pichete ami khan bi, we didn't even think to meet them. Kile mane identity aru kiba hoi jai na. So we respect the law. Kile mane arrest kori loise, investigation jai ase, SIT jai ase. And the good part is, I'm sorry to drag the political party's name, but the accused was also a political party leader from the NPF. To etu ruling government ase to. So maybe even the NPF Mahila wing, I saw in the Global Window yesterday that they went and met DGP Rupin Sharma. So once the matter has reached Rupin Sharma, he is a super cop. I believe actions will take place. There won't be any manipulation. So that part we can assure. Na, we cannot assure, but that part we can at least see a hope. Na, so hoi, public khan frustration hoi ase, panic hoi ase na. Hoile bi law bi law ase, SIT form korise. To tate kiba kibi hua time te administration, police aro public bhitor te bi misunderstanding holai jabo na. So let's wait and watch. Meantime, ami khan bi observe kura ase, alak khan bi observe kura ase. Manipulate ki ki hoise koile to, yes, definitely on our part. Na, as a human rights body, we have done our part to do the press briefing. We have done our part to do the press releases, and many media houses, they have published it. Even our press release was being circulated in WhatsApp, which every one of you have seen it. So future te follow up, kiba manipulation hoise, justice dia nai koile to, we will also write representation to the Director General of Police, our respected DGP Rupin Sharma. We will also even send representation to the governor or even to the chief minister. Hoile bi, since the matter is with the SIT now, so let's wait and watch. Our investigation la mamla ase na, sensitive matter ase. We have also get ourselves involved in some sensitive matters also in the past. To law to kinka jai, police khan kinka jai, to ami khan bi aware ase na. Etu hari bari la nohoi. To investigation ase, ami khan takhan ke respect kura ase. Etu kobo. That doesn't mean that we are supporting the accused. Sorry. If the accused is found guilty, section dala nishina na, give him the strictest of the strictest punishment, so that this will be a lesson to all the predators, to all some ignorant people. De, future te enka incident happen hobo karne. To enika la incident to ami khan to totally stop kuribo napare bi, mass based awareness de. Etu collective effort kurise koile to, sob manu aware hoise koile to, manu khan minor ke hobi rape kuribole manu khan weak ha shuru hoi jabo de. Aro age te koa nishina discuss kora nishina, unaccounted stories, unaccounted bishi ase incident na. It's just that people are scared to come forward and step out and raise the issue. So, on behalf of human rights, we want to encourage all the public who is seeing this video and who is seeing this press briefing, please step forward so that All kinds of evil works like this will be put to end and the victims will get the justice. De, etu kobo. Olop tu stress kurise. And yes, it's almost 3 years. Yes. Now, apni khan saise koile, ami khan sob saise koile, etia Manipur laga conflict tu khotom howa tu nidikhe, biya olai jai ase. So, International Human Rights Council, Nagaland chapter para bi, international human rights bi, nohole apni khan la higher up, India te bi, etu khan laga opor te apni khan address kurina etu issue tu dikhise na nai? Nohole apni khan bi takhan ke gyan dia ase na nai? Etu olop janibo mon ase. Hoi, 2023 te etu issue to olaise na. To 23 te olaise, sob manu dikhi ase ki hoi ase. To ami khan la national level para bi takhan national leaders, central leaders khan ke bi apprise kura ase. And on our part, we have also done some press releases na, in the past, and just recently, just last week, we have done press releases and it was published in Nagaland Post, in Eastern Mirror and Murong. So we are grateful to three media houses. To etu nishina, ami khan la part te bi ki kuribole pari ase, using our platform. And we have a team even in the Northeast. To tai khan ke bi briefing kura ase, sob jaga te alag alag level te. I forgot the exact date and time, ne? But 2 years back, if I'm not mistaken, ami khan human rights team West Bengal pra ahise, aro Assam la team ahise, aro moi nijor bi ami khan pra kharcha kuri kena, risk loi kena, de, gari charta pasta jai kena ami khan Kangpokpi area te ami khan, moi nijor personally, de, some members khan loi jai kena, Manipur te, Kangpokpi area te ami khan jai kena relief camps distribution khan aro church la program bi kuri kena ahise de. Hoile bi koa nishina, ami khan 24/7 tu koribo napare na. Hoile bi apprise tu kori ase, no doubt na. Aro message of love and peace tu spread kura ase. So, etu koa nishina continue kori thakibo na. Aro ami Naga manu ase koina khali Naga manu ke ekla support korile etu bi nohobo. That will not bring peace. So, as a human rights body and representing Nagaland state, we want to appeal once again the citizens of Manipur, Kuki hobi, Meitei hobi, Naga manu hobi, Manipur te thaka, aro including the Pangals and the Muslims who are living in Manipur. Please, apni khan mon dukh lagi ase, frustration ase, gussa ase na, hoile bi ami khan peace ke aro ekbar chance dibo naki? Aro as a Christian na, ami khan tu revival ke biswas kore. Naga manu citizen, Nagaland te thaka manu khan, let's pray that a big revival will happen in Manipur. Because Isor la power para ekla itu leaders khan ke choi kena revival naha tak na, mon nocha tak tu olop tu shanti ahibole diktar hobo naki? Itu bhabi ase. I should not be saying these things, but that is the fact and reality. But then, yate President, yate apuni khan bi ki koi? Ki hoise bole Manipur la issues 3 saal nishina jai ase. Educational system laga bi koise. Bacha khan education system bi thik thak napai na thakibo. So, itu laga opor te apuni bi failure tu kun ke blame kore? Ki Government of India pura Manipur laga issue tu solve kuribo napare. Prime Minister, Home Minister loi kena sincere noha nishina dikhi na ki koi? Sabi, Nagaland bi ekta complex state ase na. We are complex because ism Nagaland te ase. Corruption bhorta ase de. Same thing, Manipur la context te apni huda nishina, ami khan la global director ba huda nishina, sir ba. Etu Manipur tu complex ase na. Kile complex ase koile tu government bi stable nai na. And on top of that, drugs issue, drug mafia la issue bi ase. Aro worse than Nagaland, I should say. Kile man arms to open ase. And central government bi takan la stand te boise koile leaders khan bi etia jabardasti pra arms cadre khan ke bi morabo koile bi etu bi napare. Morai shikle aro ulta patriotism bishi hoi jai na. So even the central government is fixed in a position, even the state government is fixed in a position. And on top of that, boundary issue, demarcation issue khan bi ase. Etia Kangpokpi te bi Naga manu aro Kuki bhitor te bi boundary issue te bi ase. So that's what I'm saying. It's a very sensitive issue. We cannot discuss it openly also. Because if we discuss, people will say that we are supporting that group, we are supporting that group. So in a nutshell, I want to say, what is best? Let's put our minds together so that we can work for peace. We can propagate for peace. Aro education sector te biya hoi ja tu conflict hoi ase, displacement 50,000, 70,000 displace hoi kena alag alag jaga te, alag alag jaga te May day 3 te violence hua tu 2023 te 3 years hoise na. Alag alag jaga te displacement hoi ase. To khabole bhal bhal napare, pindibole bhal bhal nai kapra na. Education sector te najai. Phone recharge kuribole poisa tak bi nai. To youth khan ta ajikali mobile game khila la zamana ase. To out of frustration ba aro arms training lobole ulai ja ase to. Na. So we cannot blame now. Whom to blame? So now blame game kori thakile bi etu bi nohobo na. So now sob manu dimag lagai kena central government khan bi politics dirty nokoribi. Government khan bi dirty nokoribi. Aro nijor nijor interest laga ase, upai nai na. So ami khan tu peace karone propagate koribo niki? And we appeal for peace in Manipur because this violence has to stop. It's really breaking our heart, to be honest, because I'm also a son. I'm also a son and daughter of a father, of my parents. So how many children will be crying? Just imagine. You feel the pain. Please, let's contribute for peace. Public khan ke etu appeal koribo moi. My last question to Vice President. Apuni etia ekta issue drag korise ki apuni khan laga eastern area te apuni bi ekta student leader kuri kena aise. Aru apuni etia etu laga problems opor te bi apuni etia khulasa korise. So apuni khan eastern area te education system bhal hobo karne student body hobi, civil societies organization, aro eastern area te saise koile more than 20 elected legislators ase. Takhan ke bi apuni responsibilities ki diye? Because government para toh kobo gole education system toh Nagaland te districts kiman ase, sob te schools khuli dina ase. Primary school ase, middle school ase, higher secondary ase. But why eastern area te education system thik napai? Na the watchdog who happens to be the pressure group, civil societies organization bi thik nai naki? Nohole elected legislators khan para bi etu laga opor te responsible nothai naki? Nohole aha samay te eastern laga bacha khan bi equal opportunity education nijor jaga te pabo karne ki ekta step loile bhal hobo nishina apuni bi ki bhabe? Well, regarding to etia age bi koi dise, ami action committee chairman thaka ni moikhan bishi ami bai bosti bosti ami nija bag pukhi na rasta thaka jaga bi moi thing bai berai na bishi try kurise to. Hoile ami la next ami rukhi jaise to, ami la next time ahise. Ami try kurise de, nokura nohoi. Hoile bi ki kuri aman phale etia teacher bishi shortage ase. Kunba non local in a sense, mane in nohola manu. Tan posting jai jai. Posting jale post bi loina jai jai. School ke teacher 10ta thakile posting loina char jon jai jai, to khali hoi jai. Char post khali hoi jai. Teacher napai aro. Eneka la bi problem ekta ase. Plus kunba jaga te etia apni koi thaka nishina moi kun la bi blame nokuribo. Minister man bai di thaka ke public leader khan bhal hoina khai dise na, na bonabo dia ki bia hoise na, rasta kunba rasta thik nai. Rasta bhal nohoa para manu etu school ja khan bi thik na berai, aro etu teacher khan aru na paran jaga bi ase. Aru kunba tu proxy la tu hodai sob jaga te ase Nagaland te. Etu tu moi fight kuri. Proxy nathakibo lage na, ekdam mandatory hobo lage, etu rukhibo lage na moi fight kuri. Ena bi ekta ase. Etu karne etu public ke blame kuribole bi eneka bi napare, moi ekdam directly kobo napare. Kile lo sob equal nohoi public leader khan bi na. Kunba tu thakibo, kala pogo thakibo. Aru minister khan bi sob ke blame kuri napare. Taike support kura la bi nohoi. Kunba tu di bi di thakibo, kunba leader khan thik nohoi na bi misuse kura bi thakibo fund. Ena hona etia moi settling thik pra ekta jaga te puzzle kiman na bone para nia ase. Etu ni moi survey kuri ase etia bi. Next media house moi next log pam de moi next aman etu sob loina report loina aman report di dibo.